Og við getum svolítið líkt þessu við að sko ef við ætlum að fara í jeppaferð upp á hálendi þá þurfum við þurfum að vera með góðan bíl, við þurfum að vera með góð dekk og bíl sem ræður við verkefnið, en ef það eru auðvitað ekkert bensín á tankinum þá komumst við ekki langt. Bjargráðin eru fyrst og fremst að vera vakandi fyrir okkar eigin líðan, fylgjast með henni ef hún er að versna, reyna að taka eftir því, ekki bara bregðast við þegar eitthvað erfitt gerist, heldur líka undirbúa fyrirfram, hvað ætla ég að gera ef þetta verður erfitt og þetta mun taka á. Kallar sækja síður í stuðning, þeir sækja síður í aðstoð. Þegar styrkurinn kannski gladdast, þeir sáu sig sem svona kannski stóra sterkamanninn á heimilinu sem sá að sinna og ef þurfti að lyfta einhverju þá gerðu við það og að þá truflast þetta hlutverk svolítið og maður spyr sig hver er ég núna? Maður þarf ekki að takast á við þetta einn og maður getur fengið aðstoð með þetta líka bara hvernig maður skilur þessa upplifun. Það er mikilvægt að leyfa okkur líka að upplifa þessar erfiðu tilfinningar sem fylgja krabbameinsskeiningum. Það getur verið depurð yfir óvissunni, við höfum ekki alveg stjórn á aðstæðum, það eru auðvitað sorg yfir greiningunni, við missum kannski eitthvað, einhver tækifæri, það er eitthvað í framtíðinni sem bara breytist eða glatast og auðvitað líka bara kvíða yfir hættunni sem greiningunni fylgir. Það er alltaf raunverulegt líka. Það sem við viljum auðvitað er að fólk sýni sér líka svolítinn skilning og sveigjanleika. Að greinast með krabbamein eða vera aðstandandi einhver sem hefur greinst með krabbamein er bara erfið staða og krefjandi. Stundum er áfallið mikið fyrst en stundum er líka álagið mjög mikið til lengri tíma. Það er ekki hægt að ná utan allt sitt einn. Við erum bara einfaldlega ekki gerð til þess. Það á við mig og líka aðra að við þurfum alltaf á tímabilum aðstoð. Þetta er krefjandi líkamlega og andlega og árangurinn í heildina er bara betri ef við leitum okkur aðstoðar. Enginn einn. Takk fyrir að vera til staðar. Krabbameinsfélagið.